lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we vbǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shv̀ngkà rì nø tìyø tiqtaq Gvray mòngkà wedvng í shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wedvng í mvkún zaywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiqtaq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkàrì svng tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe svng pà mvrà dèshá vrá pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 52 kèní 59 vdùng taq kèní íe. Yesu nø gø̀nshaq zidùng í we mòngkà vsvng rø̀shìlv́m waí. Wervtnø Yuda vsvng rì nø tà svng vzing sórí yapèí kadø wa angsha nø nøngmaq svng dvkélv́m èwàìe ma wae. Wervtnø Yesuí yadø a lòe. Ngàí kàdø̀ng v̄la nìni namaq nø vsvng angcè pè angsha mèkénøng angshvwi mèaqnøng nìnø namaq vdùng taq gø̀nshaq màvl. Ngà shake nø ngà shvwi aq vsvng wegǿ nø dvciq lvpat gø̀nshaq v̄le. Vrá tìci lv̀ngdø̀m ni taq ngàí wegǿ svng dvzunlv́m íe. Pwálv́m wani ngà sha nø v́mlv́m mvdø̀ng íe. Ngà shvwi gø aqlv́m mvdø̀ng íe. Ngà shake nø ngà shvwi aq vsvng wegǿ nø ngà vdùng taq v́l døng nø ngà gø ang vdùng taq v́l dønge. Cúnshì pè Vpèí ngà svng dèzv́r dakngà nø Vpè taqkèní ngà gø cúnshø̀ng dø tiqdvchá ngà svng èv́m we wegǿ gø welòng døni ngà taqkèní cúnshìlv́m íe. Yalòng nø muqlàng kèní la daqà we zidòng lòng íe. Nvkup nvkàng maq nø mana v̄m nìgø shì yà ngì. Inìgø zidòng yalòng v̄m gǿ mv̀ng nø dvciq lvpat cúnshìlv́m íe a lòe. Yadv́ng pv̀n nø Yesuí Kapernaum mvrìng júrøt chø̀m taq shvngøt nò dvgvp shø̀n yà ngà rì íe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut shvngbe svng èyv̀ng lú ngò dvgvp Vkàngpè Yesu ang nø gø̀nshaq muk í lòng nvng wemuk svng á mò vsvng shvngbe í nø dvciq lvpat gø̀nshaq cúnshìlv́m dang angboq angboq dvkv́m nø shvngøt dvtúe. Wervt dèniò dvbùshv̀ng mòngkà gø welùngò dvtut íe. Gø̀nshaq muk í we Vkàngpè Yesu kàgvp sakramentu nø nøngmaq kaq svng kv́mnøtní Kristu vdùng taq døngman dø tiqnøt tiqmyùng wáshì dvzv́r nø Vkàngpè Yesuí wa dvciq lvpat gø̀nshaq zí lúne. Yuda shø̀lshú vgorì í nø Vkàngpè svng vtùò dvgvp Vkàngpèí nø angshing nvng shvwi svng màv́m mvdaq v́mmaq nø vtoshì lúnlv́m rvt vchak dang dvkv́me. Vkàngpè Yesuò kàgvp muk nø rvgaq tø̀m taq vl v́mlv́m v́mpàrì nvng bvttut màbúng. Pwalv́m wani gø̀nshaq muk taq kv́mnøt kèní Kristuò rvnaq we vpǿ we mòngkàrì vbá rvt íe. Vkàngpè Yesuò chutcháng lòng mvbø̀n tvrà shvngbe jø̀ngjǿng bungá mì lòng rvt màv́l mvdaq v́lrà lòng nø kv́mnøt ni íe. Vkàngpè Yesu Kristuò kàgvp muk taqkèní angdè kaq svng kø̀mzøp dø zí lún lòng té vtvng v́mmaq vnatshì lòng svng nøngmaqí cíngrà lúnrà we íe. Yalòng nø shóngnøtnò shvkse í lòng mvdv̀mø Vkàngpè Yesu Kristu kàgvp svng vtoshaqì we nøngmaq gǿ vrv̀m we shóngnøt lòng svng tiqdá vsvng rì kaq tiqdvtv̀ng dvtit tvlē lúnlv́m rvt ègoì lòng svng vtoshì lú nìe. Yalòng kàgvp muk taq Vkàngpè Yesu Kristu jø̀ngjǿng ni vl rvt lvmik gv̀mlarì mvme mònggv̀n taqø bø̀nbung we íe. Nøngmaqí gø jø̀ngjǿng ni gvzà vpǿ shvring sórí kv́m nø vlǿmshaqì nø Vkàngpè Yesu Kristu kàgvp sakramentu lòng svng vtoshì laq lú ni. Nøngmaqò lvpat taqkèní gø dàlv́m lvmik gv̀mlarì svng Vkàngpèí dvtan we jejú ìshøtrì svng vtoshì lúnlv́m v̄le wa lòng svng gø ká mì taq sórí pvlacè kv́mnøt nònggùng kùngà lushì laq lú ni. Shvngbe svng oqà. Gregorií dvshvngò we shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà. Deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq pè í we Saint Thomas of Aquino ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m í longe. Saint Thomas of Aquino nø Gvray paqzí vdè tiq gø í yà ngì. 1225 nøng Aquinas myuqø mvgàmré døngku tiqrvp taqkèní gvl yà ngà. Monte Cassino taq vl we Benedict shvrúngshú zùng taq paqzí cv̄nshì bǿì mèpvng Naples myuq University taq zìdvng vháng we mònggv̀n paqzí rì svng cv̄nshì yà ngì. Wemóng taq vl we dvbùshv̀ng bv̀nlì wa vsvng rì kaq shóngwv́mshì we taqkèní ang vsvk 19 nøng taq Saint Dominic shvrúngshú mvdò svng gongá mì. Vdá mvgàm we Saint Benedict shvrúngshú mvdò taq vl dvzv́r mvyǿ we angpèní angmè nø wedang svng tá bǿà kvt ang svng mvdøng mvdaq vtà ngò nø angò pvlàcè dang shvrúngshú bv̀nlì svng nøt màyuqlv́m dvpvt ang svng zvmì shvzøngalv́m dvgǿà lú ngà. Wekvt Thomas nø vtiqshì weí vní nøng høqshaq tūng rúng bǿì mèpvng shvrúngshú zùng svng vrá tiqkvt vtv́ng yà ngì. 1245 nøng taq Saint Thomas nø paqzí dvtut cv̄nshìlv́m dvpvt Paris myuq svng búng yà ngì. Saint Thomas angò namshìcè vl we kà gvzà mvshø̀n we laq yà rvt ang svng svng dv́l pè wa nø gø bø̀ng zí yà ngà we íe. Zùng dv́ng bǿà mèpvng Saint Thomas of Aquino nø mònggv̀n shvrà vrv̀m svng di nø dvbùshv̀ng mòngkà dvshvngá mà. Angò cipshì we nøt mvcø̀n paqzí vl we nvng Gvray kaq kv́m we nøt taqkèní ang bø̀ng nø mònggv̀n móngdàn rì vrv̀m taq bø̀ng shv̀ng yà ngì. Saint Thomas ang shø̀n yà ngì we taq ngàò paqzí rì nø paqzí zùng rì taqkèní cv̄nshø̀ng we mvtaq Yesu wurgáng tvrà taqkèní téwa cv̄nshì lún ngòe wae. 1266 nøng kèní Summa Theologiae kàru svng angí vrū pv̀ng yà ngà. Tiqni rvtø̀ taq núngpà mvdv̀m vl we Yesu wurgáng taqkèní ang svng kà tv́ngshì ráì we nø Thomas nàí ngàò lvpat mvshǿr tvrà svng gvzà shvla dø nàru bǿà. Wervt nà kapà lún mèyǿ ma wa rø nò kvt angí vrá vtà ngò we nø kàngpè nà taqkèní dvgá pà gø mvshóngshø̀ng wa vtv̀ng yà ngà. Saint Thomas ang nø ni vrv̀m rvtø̀ mvlúngkà taq vjú røtshì we taq wa rvtø̀ zíshì we í nø tiqkvtkvt ang góng ang vnáshì we høqshaq vl yà ngì we íe. 1271 nøng Saint Nicholas bóy angni noqngø̀m tiq tiq lòng taq muqlàng kèní ang svng shø̀ngran tiq lòng dvtan yà ngà. We dvtan shø̀ngran svng vtoshì bǿì mèpvng angí vrūò we kàru bv̀nlì svng na rò nø dvbùshv̀ng mòngkà dvshvng we bv̀nlì rì taq wa rvtø̀ zíshì yà ngì. 1274 nøng Louis myuq zupòng svng di we tvrà taq záyv̀ng gvbà vhǿ mò weí lv̀ngdø̀m Sacramento svng kv́mshì bǿì nø Gvray kaq oqà wa dá ngí vní ni vléá mì mèpvng ang vsvk 49 nǿng taq ni lvpat be yà ngì. Saint Thomas of Aquino svng 1323 nǿng taq shànshér vsvng tiq gǿ wa nø dvng yà ngà mèpvng 1880 nǿng taq vrá ang nø paqzí zungrì kaq roqgar we shànshér vsvng tiq gǿ ku shvgùn shvring nø mvcvt yà ngà. Mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m gø vrv̀m kaq svng oqà. Vkvt rvtø̀ taq nø mvkún zaywàrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Ngà kùrshø̀m kaq svng ètv́ngv́nge, Yehowa nø ngà nònggùn kùngà, ngà nø nø ang svng vdø̀nshø̀ng we í. Nà shànshér vtv́ng rvlvp svng, ngà wur zùngshø̀ng kèdø bv̀ng we lúlv́m, rvshø̀ng kaq ètv́ngá ngà kàngpè. O Yehowa e, nà svng ngà rvshø̀nge, ngà lòngdø̀nge, ngà kaq mvtaqò dø mèwashìni. ladvng mènà tv́n dá ngà nøng nø shìdòng jø̀m svng lorì dø ngà gø chv̀ngvm we mvshá. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng kàrì ètá ngà. Nà shànshér vtvng rvlvp svng ngà wur zùngshø̀ng kèt dvbvng we lúnlv́m rvshø̀ng kà ètá ngà ngà kàngpè. O Yehowa e, nà svng ngà rvshø̀nge, ngà lóngdønge, ngà kà mvtaqò dø mèwashìni. Ngà svng nàí ladvng mènà tv́n dá ngà nøng nø shìdòng jø̀m svng lorì dø ngà gø chv̀ngvm we mvshá. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng kàrì ètá ngà. O Yehowa e, nà svng ngà rvshø̀nge, ngà lóngdønge, ngà kà mvtaqò dø mèwashìni. Ngà svng nàí ladvng mènà tv́n dá ngà nøng nø shìdòng jø̀m svng lorì dø ngà gø chv̀ngvm we mvshá. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng kàrì ètá ngà. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng